Mv dauh mv baac ziux YouTube mienh oix zanc naaiv, sung buoc bye bye naaiv. Naaiv ninh mv baac yietc dauh nyei. Tengx jienv ninh mangc ninh. Naaic wuov Biden yiem norm ziangh hoc 4 hnyangx, ninh gengh cuotv dien mi'aqv oc, zoux duqv nziaauc oc. Baeqc fingx ndortv go camv haic, ninh lorz mv duqv nyanc aqv. Ninh daaih mv kangv caux Trump gorngv ni. Ninh mbuo norm caux ndau mingh jiex Switzerland gorngv loh. Ninh mbuo fungx ninh mienh. Jiex kaeqv, yietv jiex gorn caux America yietv dongh longx ziangx deix tariff nor, mangc mangc haaix nyungc faaux, haaix nyungc longx faaux. Ih zanc naaiv daaih zuov naaic jiex kaeqv hnangv, diex norm deic-bung naaic ninh mbuo daaih bieqc hnyouv nzengc, ninh mbuo daaih. Bun da'nqaang nzengc, dongh zanc ninh mbuo cuotv wuov. Ninh zungv fai ziex dauh general nyei, ziex dauh zoux hlo deix. Gengh se ninh mbuo wuov, laaix deix zoux deix ping plaaix muangx Biden naaic. Longx lorqc. Wuov Gulf of Mexico yaac benx Gulf of America nyei. Mv baac ndie-ndie naaic, ninh mbuo zuqc cuotv. Ih zanc janx-geh ninh yaac mv longc bieqc aqv. Mv longc bieqc zoux ทหาร aqv. Nqemh naaic hnangv horpc longc, mv longc zoux. Biden mv joux nyei, janx-geh hnyouv baac. Biden naaic ninh daaih dongh nyungc ninh. Ninh mv hiuv kungx buoz njormh hnangv. Kungx bingx. Ninh mbuo naaic dorh, ninh mbuo naaic dorh wuov deix zeiv daaih bun sign wuov, mv mbuox dauh haaix nyungc ga'naaiv. Mv hnangv ninh mbuo gorngv, hey, Trump aac, naaiv haaix nyungc oc, meih sign naaiv weic haaix diuc haaix diuc ninh sign. Biden naaic daaih zoux gorn daaih mv hiuv duqv nyei. Zoux gorn ninh zungv sign, ninh mbuo daaih zoux computer daaih, longc computer sign hnangv. Zoux gorn deix janx waaic naaic. Bun hnoi wuov dauh Prime Minister ninh cuotv daaih caux Trump gorngv. Wuov dauh Zelensky ni. Zelensky daaih, mbuo daaih lamh go through wuov deal, wuov mineral deal haic lorqc. Sign mi'aqv. Mv baac dongh wuov caux Russia nor gaengh ziangx. Mbuo mienh zoux hungh nor daaih hnangv Biden aqv. Gorngv taux mbuo mienh duqv zoux naaiv benx Biden aqv. Biden naaic zungv ninh gorngv zoux hungh hnangv deix daaih qaqv บังคับ ninh hnangv deix nyungc hiuv. Ninh maaih norm mbuox hnangv. Maaih norm mbuox hnangv, wuov deix ganh zoux. Kaeqv muangx, zoux liuz nyei staff wuov ninh cuotv daaih zungv mbuox wuov deix. Mbuo qaqv tengx Biden bingx ninh nyei baengc naaiv, gorngv ninh mv benx nyei. Jiex ndaangc fai mingh haaix ndau yaac aqc. Tov doz meih mingh yie mv mingh. Dangh i hnoi maaih dauh mingh, maaih dauh mingh, dauh mv duqv mingh dauh. Tov daaih yie mingh nor, yie nor se gorngv taux haaix nor dorh yie mingh deix, mingh mingh weic meih yie mingh aqv, meih mbuo doic hnangv nor. Hnangv nor. Yie naaiv gorngv, mv fih hnangv, yie naaiv gorngv, mingh daaih jiex, yie mingh yie mbuo doic oc. Norm ziangh hoc zoux lai hnangv nor. Zoux kouv haic oc. Nyanc kouv zoux kouv oc. O, m'dauh naaiv dengv bieiv oc. Dengv bieiv kouv haic. Jaax gorx naaiv dengv bieiv. Ngongh yaac hlo. Mv dauh mv baac ziux YouTube mienh oix zanc naaiv sung buoz bye bye naaiv. Naaiv ninh mv baac yietc dauh nyei. Tengx jienv ninh mangc ninh nyei channel oc. Mienh camv deix nyei oc, norm ziangh hoc hitv hmuangx deix naaiv mienh gauh camv deix. Ih zanc naaiv deix naaiv caangh laangh mingh Janx-Taiv deic-bung, mingh Taiv-Guoqv Taiv deic. Dauh naaiv cietv weiv yietc laangz mienh nyei cietv weiv ziqv orv. Kuv houx naaiv. Naaiv mienh yaac nyanc, mungz yaac nyanc, zorpc nzoih. Subscribe mangc gaax mv bung. Ok, yie longc norm meih fangx. I want one picture only. Mv guangc loh. Mv guangc.